Isamani, mtsa. Hlala ukufundisa homework lo uyinikiweyo. Jonga ke nongqayi. Amanzi abalulekile. Amanzi sihlamba ngawo, sipheka ngawo, siyawasela. Uyeva ke? Abalulekile amanzi. Khawutsho ke qhaga lakhe. Utata utheni ngahlambi ngamanzi kodwa abalulekile? Andiyazi nam nongqayi. Ndilinde ke nam ndikubuze yam imibuzo njengomntana esikolo. Why do we drink water nongqayi? Qhaga lakhe khawutsho ke. Besizawahlafunela namanzi engahlafuni. Kanti ndiyodlala bendifundisa ngoomisa abaweek. Hayi ham. Tyhini. Yazi usini nongqayi? Hayi usini unongqayi. Tyhini. Usile. Umntu ndithi ndiyamfundisa apha. Ndibuza ububhanxa. Usile. Usile.